Bankada CNRT rejeita informasaun kona-ba karreta Prado foun ne'ebé daudaun ne'e iha ona dalan, no konsidera informasaun ne'e falsa, tanba tenderizasaun de'it seidauk halo. Deputadu bankada CNRT, Virgílio Pereira, hato'o kestaun ne'e liuhusi plenária Parlamentu Nasionál iha tersa-feira ne'e, liga ho deklarasaun xefe bankada Fretilin ne'ebé dehan karreta Prado foun daudaun ne'e iha ona dalan mai Timor-Leste. Nia deklara, informasaun ne'ebé deputadu bankada Fretilin divulga ne'e bosok, tanba prosesu tenderizasaun de'it seidauk halo. Manifestasaun ida horiseik, mas ha'u hakarak uza oportunidade ne'e hakarak hatete ba ita-boot sira, favór ida, loka imi-nia an atu labele ema seluk tama imi-nia klaran, hodi estraga imi-nia asaun ida ne'ebé di'ak. Mas iha biban ida-ne'e mós hakarak divulga nafatin ba juventude sira, ba manifestasaun sira hotu, katak informasaun ne'ebé ami-nia maluk, kolega deputadu balu divulga ba ita-boot sira liuhusi média katak karreta Prado ne'e oras ne'e daudaun iha ona dalan, ne'e deputadu ida ne'ebé bosok, bosok malorek iha média, mak ida-ne'e. Na realidade, prosesu tender de'it mós seidauk. Ne'ebé deputadu ida divulga informasaun ne'e, deputadu ida ne'ebé bosok númeru 1 duni. Obrigadu. Enkuantu antes ne'e, iha segunda-feira loron 15 fulan Setembru ne'e, xefe bankada Fretilin, deputadu Aniceto Guterres Lopes informa ba jornalista sira katak, prosesu kona-ba sosa karreta Prado la'o hela, no daudaun ne'e iha ona dalan. Sira rasik mak vota kontra, ho espresaun sira ne'ebé ita akompaña. I agora, kuandu iha ona manifestasaun hanesan ne'e, sira muda, derrepente sira-nia, di'ak, karreta, prosesu la'o hela. Parese ke ha'u-nia informasaun husi fontes ne'ebé kredivel ne'e, karreta parese iha dalan tiha ona. Parese iha dalan tiha ona. Ha'u la hatene, mas se sira dehan kansela, kala, parese ke orsida karreta to'o mai, mas sira atu halo nusá karik, ha'u la hatene. Portantu, tuir observasaun iha terrenu, estudante sira nafatin halo asaun manifestasaun, hodi kontinua ezije Parlamentu Nasionál kona-ba desizaun sosa Prado refere. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.